Öksürük genellikle bir enfeksiyon, alerji, soğuk algınlığı veya diğer solunum rahatsızlıklarının bir belirtisi olabilir. Öksürüğü hafifletmek ve iyileştirmek için şu yöntemleri düşünebilirsiniz. Bol su içmek, vücudunuzu nemli tutmak öksürüğü hafifletebilir ve boğazınızı rahatlatabilir. Nemli hava solumak, nemlendirici kullanmak veya bir buhar makinesiyle buhar inhalasyonu yapmak öksürüğü azaltabilir. Bal ve limon, bal, doğal bir öksürük bastırıcıdır. Biraz balı sıcak suya karıştırıp içebilir veya bir kaşık balı limon suyuyla karıştırarak tüketebilirsiniz. Bitki çayları, zencefil, adaçayı, papatya gibi bitki çayları öksürüğü hafifletebilir. Özellikle zencefilin öksürüğü azaltıcı etkisi bulunmaktadır. İlaçlar, doktorunuzun önerdiği öksürük şurupları veya ilaçlarını kullanmak, öksürüğü azaltabilir. Ancak, reçetesiz satılan ilaçları kullanmadan önce bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir. Boğazı yatıştırıcı gıdalar, bazı gıdalar, özellikle sıcak çorbalar veya yumuşak yiyecekler, boğazınızı yatıştırabilir ve öksürüğü azaltabilir. Düzenli dinlenme, vücudunuzun iyileşmesine yardımcı olmak için yeterli dinlenme önemlidir. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için dinlenmeye özen gösterin. Öksürük ciddi bir sağlık sorununun belirtisi olabilir. Bu nedenle uzun süren veya şiddetli öksürük durumlarında bir doktora başvurmanız önemlidir. Doktorunuz, altta yatan nedeni belirleyebilir ve uygun tedaviyi önerebilir.